sini next generation no to mo thangna ni to kok sabun phiaba boinin party ni ne tarok sini bagoi kuno din kok saglak ani bagoi tini ang o bike rally o phainai dong no komong nai ni mutu jeng oro joto phainai joto ni responsibility mananai kami amsai thangloi jeng joto no sini tarok kok sono sini bobagra ni message maro nai